Tuwę Jansson Opowiadania z Doliny Muminków. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Przełożyła Irena Szuch Wyszomirska. Czyta Krzysztof Kowalewski. Wiosenna Piosenka. W pewien pogodny i bezchmurny wieczór, w końcu kwietnia, włóczyki zaszedł tak daleko na północ, że na stokach skał po ich północnej stronie leżały jeszcze łaty śniegu. Wędrował cały dzień przez niezbadane okolice słysząc nad sobą nawoływanie ptaków przelotnych. Również i one wracały z południa w rodzinne strony. Szło mu się łatwo, plecak był niemal pusty, a trosk nie miał żadnych. Cieszył się lasem, pogodą. I sobą samym. Teraz, kiedy jasno-czerwone słońce świeciło między brzozami, a powietrze było rześkie i łagodne, dzień wczorajszy i jutrzejszy wydawały mu się równie odległe. To jest wieczór na piosenkę, pomyślał Włóczyki na nową piosenkę, która składać się będzie w jednej części z nadziei, w dwóch z wiosennej tęsknoty. I której resztę stanowić będzie niewypowiedziany zachwyt, że mogę wędrować, że mogę być sam i że jest mi z sobą dobrze. Melodię tę nosił pod kapeluszem od wielu dni, ale nie miał jeszcze odwagi jej wydobyć. Trzeba było poczekać, aż wyrośnie, aż stanie się radosnym przekonaniem, że gdy tylko dotknie wargami swojej harmonijki, wszystkie dźwięki wskoczą na właściwe miejsce. Jeśli wydobyłby ją za wcześnie, mogłoby się zdarzyć, iż przekorne dźwięki ułożyłyby się w piosenkę tylko w połowie dobrą lub że mógłby je pogubić i nigdy już nie potrafiłby uchwycić ich we właściwy sposób. Melodie to sprawy poważne, szczególnie jeśli mają być wesołe i zarazem rzewne. Lecz tego wieczoru Włóczyki czuł się pewny swojej piosenki Istniała już, była niemal gotowa, lepsza od wszystkich, jakie kiedykolwiek wymyślił. Kiedy dojdzie do Doliny Muminków, zagrają siedząc na poręczy mostu, a Muminek powie zaraz, że jest piękna, że jest niezwykle piękna. Włóczyki przystanął. Zrobiło mu się trochę przykro. Tak, muminek, który czekał na niego i okropnie tęsknił. Muminek, który siedział w domu i czekał i podziwiał go i zawsze mu mówił: Naturalnie musisz być wolny, jasne, że musisz wyruszyć w drogę, jasne, rozumiem, czasem musisz być sam. Jednocześnie oczy muminka robiły się chmurne z rozczarowania i bezradnej tęsknoty. Oj, oj, powiedział włóczyki, podejmując wędrówkę. Oj, oj oj, tyle jest uczuć w tym mominku, ale nie będę teraz o nim myślał. Dziś wieczorem jestem sam z moją melodią, a dzisiejszy wieczór to nie jutro. I po chwili udało się włóczikijowi zupełnie zapomnieć o mominku. Węszył za dobrym miejscem na rozbicie namiotu, a kiedy nieopodal w lesie usłyszał szmer strumyka, zaraz ruszył w tamtą stronę. Ostatni czerwony promień słońca zgasł pomiędzy pniami, nadchodził wiosenny zmierzch powolny i błękitny. Cały las był błękitny, a brzozy, jak białe kolumny, wędrowały coraz głębiej i głębiej w mrok. To był dobry strumyk. Przejrzysty i brązowy tańczył przez warstwy zeszłorocznych liści i resztki tuneli lodowych, skręcał w mech, pikował w dół małym wodospadem i opadał na białe, piaszczyste dno. Czasem śpiewał w tonacji dur jak komar, to znów starał się grzmieć niby wielki i groźny potok. Czasem zaś bulgotał, przepłukując sobie gardło wodą ze stopniałego śniegu i śmiał się ze wszystkiego. Włóczyki stał na mokrym mchu i nasłuchił.